Lou jong tamjo um ahin, Moreh chun atahsan lou ding mong ahi. Ihet them diu ahi. Asunga cheng jouse le kiti mai le, asunga cheng jouse lom lom jong hipon tin, 70, 80% in black kalbal bol chun hiche lai chu tia jut dan. Na, adih dih sei le pha chu Pathen masanga. Kiveina jong, kiveina theng hilou. Bible a Sodom le Gomorrah kiti hi isim soh kei u hin. Sodom le Gomorrah sangin jong Moreh chonset sang jong te kati jing e. Nu le pa khensetna jong Moreh. Kei hitin nomo sahi vel lang khat kasei ve. Ka gollhang lai in, Chappikarong a ball pen kachen, kaloi ho, ana ho toh. Phailang kakile gei phat in Sugnu Bazar la kagei. Sugnu Bazar a hotel a kagei ahile, jana Sugnu Bazar kageina hotel a nungah gollhang alum sot jong hilou, chomkhat khat lum a hung ho, husa a chu kimu thei lou e. Hiche keima tah in kai khat chu, jingkah chu, achena ding gari lam chom lou hiche line la chu, ball chem kai jeh a chu, ball pia kaloi ho, ana hon. In kou jeh a chu, kachana kile le kiche chu, gitbi tete le go jeh a chu, kathei nom lou jeh a chu, hotel a kahung jan doh le, kho che. Na, Sugnu kihal mang ka, Sugnu kihal mang ni dunga kalungthim a chu kagel, hiche lai a kagollhang lai pat a Sugnu jong hi eimi lah a, eimi a dinga town neo khat ahi vangin, chonsetna sangin te ti chu hiche nia pat a chu kahe chu. Modern Hotel tua khu bang kisu sel sel a, che in ahi phat na phadom ta chu. Modern Hotel a kigeh ji chu dihlou hel hi chu. Hilai mei mei chu kati nai poi na. Hilai chu phadom pen. Anga tup te phana lai ding. Moreh sunga hotel jouse jong dihlou ding hi. Tia chu, injo a seima chu, Sugnu jong chu, hiche lai pia pat a chonset ho jong chun hal thei ahi tai ta kihal jong hi mai thei hi. Tua inung lo phat nung le thengsat ding hi. Na, Moreh. Tua hi Sugnu jong chu Pathen in lo thei ding dinmun a chance eipeh u ahin, inunu, ikhan u, ichonna u aphat nai le Pathen in ilosah kit ding. Moreh jong chu iba nati u ham kati chu kei kati jeh nai sai lou chu. Chomkhat khu hot ling, ling kiho bangin chomkhat khu kihot ling mong mong le ti chu lungdam um chu. Ho chil lang a ho chil lou phat le tha chen kinu tin Pathen jo, Pathen loupina jo hile kati. Hia chu, tunin Moreh a tao ding jiu a Moreh themkhat kan focus e. Aumna mun mi jong le, aumna mun, ipi ti sei dam, environment jong chu ihet lou vai le. Ami thi ding ho le le chu ingailut ma in kute tamana chu cho le le tao a chu dihlou ding chu. Hiche le le a chu Pathen in asan lou ding chu. Aum ho jong, aumna, aum hon jong Pathen ahe nung ahi chu. Hia chu, Bible chang khat in simin katin, atahsan lou ho chu i oimo lou diu ahi.